Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, 4 mac, 2024-or mazé AD Newsor torfóttun onorár bái añí Aladdine onorálla kissú hadiya hóbor loiyóre, añí hadiya hotá loiyóre házir óilam. Hon kisímor hadiya hotá hoiyúm de aijja tuáñráre? Ó báiyain ókkol, Arkanor zominottún añáráre hókkottún maáirong gorí diyé, honó cúba nái, onorá beggúne zano. Arkanor zominor mazé añárár maa boinain ókkolore zulúm gorér, yiáno onorá beggúne zano. Arkanor zominor mazé endilla ekkán din nái de, Allar din ekkán nái de, añárár koumoré zulúm nogorédde báiyain ókkol. Yar age yó goijjé, ehóno gorér, onorá beggún zano. Tóile añáráttu ki gorá foribó? Añáráttun Mokedde Bormár loi fait gorá foribó. Añáráttun Mokedde Bormár loi fait gorá foribó. Añárár koumoré hók yián loi di fara foribó. Arkanor zomin yián añáráttu loi féli fara foribó. Arkanor zomin yián añáráttu loi féli fara foribó. Tóile añára cánti faiyúm de. Arkanor mazé añáráttu cánti kamiyab gorá foribó. Cánti añáráttun banai luwa foribó. Añáráttun Allar hókum nobir torika motafek jahad gorá foribó. Añára jahad nogoillé añára azadi nofaiyúm. Añáráttu azad gorá foribó Arkanoré. Arkanoré azad goitté añáráttu boóut kisímor kurbani lagibó báiyain ókkol. Mor báiyain ókkol, kurban sára añára, kurbani sára añára azad yián nofaiyúm. Yián ekkán bodda moksód, añára Ruáingga fura koumor moksód. Añára azad yián nofaiyúm. Añára fura koumottún cánti faa foribó. Ehón asé de koumottú cánti faa foribó. Aiyédde anewala nosól ókkolottu cánti faa foribó. Añára yián cánti gorí donor añáráttu hók asé. Aibó de nosól híba, añára zodi yá cánti nogoillé, añárár aibó de nosól híba dukkót tái zaibogói. Endilla endilla thaim ókkol zaibogói. Añárár koum aibó de muúmikká zomanar mazé yó cánti ói nofaribó. Añáráttun ehón bodda mouka óiye, añárálla bicí báiggo óiye, Al Yekin ARSA añárálla buliyóre, añárár hókolla buliyóre, Al Yekin ARSA Arkanor moidanor mazé goillé goi. Tóile báiyain ókkol, Al Yekin ARSA Arkanor zominor mazé añárálla buliyóre fait goríbolla, kurbani goríbolla tiyai giyé goi. Añára beggúnottún modot gorá foribó, ekkattha gorí báiyain ókkol, ekkattha gorí modot gorá foribó. Añára fissá zene faijjúm, añáráttun Al Yekin ARSA Abu Omar Jununire añáráttun modot gorá foribó báiyain ókkol. Añára boi táile noóibo, añára nizor hamanir torfóttun añára zetará bidecót mazé así, nizor kessú hamanir torfóttun añára kessú kessú thiañ ókkol modot gorí, modot gorí báiyain ókkol. Ó báiyain ókkol, boinain ókkol, añára zodi ehón modot nogorí, añáráre hailla bínna kiyamotor maçór mazé Allaye sual goríbo, sualor juab añára keéngorí diyúm? Allaye hoibó de, Arkanor mazé, Arkanor mazé mozlum ókkolóre basaibólla, Arkanor mazé din Islam kaim goríbolla, Allar hókum nobir torika motafek din Islam kaim goríbolla buliyóre, Kuran hádisore jari gorí rakíbolla buliyóre, Islamor dinoré jari gorí rakíbolla buliyóre, Ruáingga koumor maa boinainor izzotoré basaibólla buliyóre, tóile mozlum koum ókkolor, gair koumor zulumor cíkar bonedde héndilla mozlum koum ókkolor basaibólla buliyóre, ARSA Al Yekin uggúa hókkor jamaat, mujahidin, Arkanor zominor mazé foóñiccíl goi. Tui ki modot goijjós íbaré? Tui ki modot goijjós? Tui modot goijjós né? Tor hañsé hóbor yián giíl né? Tui modot gorí faijjíli né? Kiyamotor maçór din Allaye fusár goríbo de thaimor mazé mor báiyain ókkol, mor boinain ókkol, tuáñra ki juab diba? Tuáñra ki juab diba? Ehón mouka faiyé de thaimor mazé Allaye tuáñra beggúnoré, añára beggúnoré Al Yekin ARSAre modot goríbolla mouka di diyé yián cúkuriya hoó, cúkuriya goró báiyain ókkol. Al Yekin ARSAre modot gorí fara diyé yián cúkuriya hoó. Tóile báiyain ókkol, acá goromor onorá beggúne Al Yekin ARSAlla thiañ fucá tulí tulí, thiañ fucá foóñsaiba buli, thiañ fucá tulí tulí, thiañ fucá foóñsaiba buli báiyain ókkol. Ar thiañ fucá foóñsaibolla honíkka rasta nosinódde óite gile, ar añárar hañsé mesej diyó, añára rasta íba dahái diyúm. Acá gorír báiyain ókkol beggúne, beggúne ekkattha gorí Al Yekin ARSAre modot goríyoré Arkanor zominor hókkoré wafes loibolla tuñí yó sáñti diba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.